eich croesawu chi yn ffurfiol unwaith eto felly i Maes D, y Maes D rhithiol i Babell y Dysgwyr, ac yn ffodus tu hwnt o gael amser rhywun prysur iawn yn ystod wythnos yr Eisteddfod wrth gwrs, sef yr archdderwydd, Myrddin ap Dafydd. Croeso ato ni fan hyn. Diolch yn fawr, Hannah. A hyfryd gweld yr holl wynebau yma yn Maes D. Mae'n wych. Nes I fwynhau Maes D a nyletswyddau yno yn Llanrwst yn fawr iawn. Nath o agor cil y drws I mi ar ran o'r Steddfod nad o'n I ddim mor gyfarwydd â hynny. O'n I wedi gwneud ambell I weithdy barddoniaeth y Maes D a mae dysgwyr yn wych am gynganeddu. A dwi'n meddwl bod cynganeddu yn ffordd wych o ddysgu'r iaith hefyd. Chi'n canfod geiriau newydd. Ond nawn ni mi fanna rwan. Ond nes I fwynhau y seremonia, cyflwyno'r y tystysgrifa. Ac o'n i'n teimlo bod y dysgwyr yn gwerthfawrogi bod yn rhan o'r Steddfod. Yn llythrenol oedd na rai yn dawnsio ar y ffordd I fyny'r llwyfan. Oedden nhw mor hapus. Wedi cychwyn ar eu taith o gas newydd I fod yn Llanrwst mewn amser, wedi cychwyn am 4 o'r bore. Wedyn o'n i'n dotio at yr ymroddiad. A braf iawn gweld cymaint ohonoch chi. Yes, mae yna gynulleidfa dda iawn yma. Dwi'n gweld cwpl o bobl yn estyn am eu paneidiau nhw, mae hynny'n braf. Wrth gwrs, mae yn sgwrs dros baned, a os bysych chi wedi gwrando ddoe ar seremoni y dysgwyr, nes I ddweud bod fi yn mwynhau hon, ond yr unig broblem yw bod fy mhaned yn mynd yn oer, achos dwi'n siarad gymaint. Dwi ddim yn cael amser i'w hyfed hi, ond does dim ots am hynny, mae hynny'n broblem braf iawn i'w chwael. A dwi'n siŵr y bysych chi gyd am Myrddin hefyd eisiau estyn llongyfarchion mawr I David am ennill medal y dysgwyr mewn cystadleuaeth gwbl arbennig eleni. Oedd y 4 fel chi gyd mor ymroddedig tuag at yr iaith a'r ffordd roedden nhw wedi mynd ati i'w dysgu. Felly bydd David yma bore fori I gloi y gyfres hon. Un nodyn bach arall, mae flin dyfu Myrddin, dwi wedi anghofio fy y letswyddau, yw I ddweud bod Helen a Criw Dysgu Cymraeg yn nodi unrhyw eirfa, vocab, anghyfarwydd yn y chat I chi. Felly unrhyw beth I chi'n meddwl sy'n chydig bach falle yn anghyfarwydd, bydden nhw fyna yn rhoi nhw yn y chat. A chofiwch, mae gyda chi ddyletswydd hefyd, sef I feddwl am gwestiynau I Myrddin ap Dafydd yn ystod y sgwrs ar y diwedd. Fe gewch chi gyfle hefyd I holi a ddadmiwtio. Achos Myrddin, o'n i'n dweud mae lle y dysgwyr fel arfer yn llawn parabl, yn llawn bwrlwm, a nawr mae pawb yn goffo bod yn dawel. Mae'n rhyfedd. Mi hoffwn I bwysleisio, mi hoffwn I glywed eich cwestiynau chi. Yn llafar ar y sgrin. Yn sicr. Nid dim ond I roed o yn y chat. Dewch chi'n cael clywed, swn i'n hoffi clywed eich lleisiau chi, a clywed chi'n siarad. Felly, cofiwch, nawn ni ganiatau digon amser ar gyfer hynny, ynddo, Hannah? Yn sicr, fe nawn ni. Felly, beth am I ni ddechrau falle gyda sut mae Eisteddfod Amgen wedi bod i'r archdderwydd? Mae'r wen falle'n deud y cwbl, wrth gwrs bod yna bryderon cyn dod lawr I Gaerdydd. Roedden ni'n gorfod addasu seremonia defoda yr orsedd ar y llwyfan. Fel arfer, mae yna 150 yn yr orsedd ar y llwyfan, dim ond 20 oedd bosib dan amoda Covid. Fel arfer, ydw I fel archdderwydd yn ysgwyd llaw, yn rhoi llaw ar gefn, yn curo cefn yr unellydd, bron iawn yn cofleidio. I longyfarch. Wel, wrth gwrs, doedd hynny ddim yn bosib. Ond mi nath dyfan rhywbeth dewr a gwych iawn, sef cynnig I ddwrn I mi. Ges I gyfle I gael cusan dwrn, os di hynna'n bosib. A ni'n meddwl hwnna'n ffordd wych o'i wneud o. Diolch fawr I dyfan am y darn yna. Wrth gwrs, ie. Dyfan Lewis, wrth gwrs, nath ennill y goron ddoe. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn ymwybodol, ond mi nath wel, yn rhan o'r seremoni hanesyddol yma, yn dyfa Myrddin, wrth gwrs. Felly, doedd na ddim cymaint o le ar gyfer gorymdaeth, wrth gwrs, mae gorymdaeth, a mae theatr y pafiliwn, mae o'n rhywbeth arbennig. Mae'r tywyllwch yna, mae'r
Mae'r spot ar y cyrn yn canu ar y dechrau, a mae'n rhaid i wefr i chi, a da chi'n gwybod bod yna rhyw, a wedyn mae'r organ yn llenwi'r pafiliwn efo sŵn mawr, a wedyn mae'r orymdaeth, a mae'r llenni'n agor, a da chi'n gwybod, wel, mae gyd yn theatr arbennig, ac o'n i'n teimlo, heb y theatr yna, heb gynulleidfa, heb y maes tu allan yn gwrando'n astyd am ganlyniad, fysa ni'n colli cymaint. Ond mi oedd yna lawer o waith addasu, oedd Kevin Roberts, fatha swyddog cerdd yr orsedd, wedi gwneud gwaith gwych. Anhygoel. Addasu'r gorymdeithio. Ac oedd yna rei pethau yn digwydd falle yn hwylusach. Doedd ddim rhaid galw'r beirniaid i'r llwyfan, a pethau sy'n cymryd falle chydig bach o amser, oedd nhw'n barod, y math yna beth. Ond o'r dechrau, oedden ni gyd yn pwysleisio, da ni'n cynnal y ddefod yma mewn stiwdio, dan amodau arbennig eleni, ond da ni'n gwneud hynny mwyn rhoi y profiad gorau posib i'r enillydd. A dyna'r pwyslais o'r dechrau. A dyna pam mae'r holl theatr a seremoni a defod yn bod ydy mwyn dathlu camp yn sgwenwyr ni, yn feirdd ac yn llenorion. Felly dyna pam da ni'n neud o, mae o yn rhywbeth unigryw drwy'r byd. Mae yna rai yn dweud bod o'n llawer iawn gwell na cinio moethus a dici bos. Ydy. Nifer o bobl yn nodio i pen ac yn cytuno. A dwi'n meddwl bod pawb sydd wedi cael y profiad yna o gael i goroni, i gadeirio, i gael medal yn un o ddefodau gorsedd Cymru yn cytuno hefo hynny. Felly oedden ni angen rhoi y profiad yna. Ac o siarad efo Dyfan neithiwr, oedd o yn teimlo bod wedi cael rhywbeth fydd o'n ni gofio amdano fo am byth. Oedd hi'n yn seremoni hanesyddol, fel ti'n dweud hynna. Ac wedyn, mi ath bethau yn dda iawn. Enillydd ifanc, talent newydd ar orwel llenyddol Cymru. Gwych. Arbennig. Awn ni yn cael croen gwydd unwaith eto'r goose pimples na yn gwylio y seremoni. Mae rhywbeth mor emosiynol amdano fe, yn wedi yn clywed sain y cyrn ar y dechrau ac yn chwilio amdanyn nhw ar yr lle o'n nhw fyny'r grisiau yn y BBF. Weithio hynny dda iawn. Unwaith canodd y ddau gorn yna, a diolch i'r hogia. O'n i'n teimlo, mae hwnna yn sicr yn rhoi rhyw ddŵr oer ar dastwn cefndi, a ti'n teimlo, reit, mae rhaid i hyn fod yn iawn. Na mi weithio, do. Do. Ond mae rhaid i ni wrth gwrs sôn am yr pethau fel y masgiau ac ati, oedd wedi cael ei gwneud yn bwrpasol ar gyfer yr orsedd. Waw, mae yna gymaint o waith wedi bod yn just meddwl am hyd yn oed y pethau fel yna, yn dos? Wel, mae Ela a'r tîm y gwisgoedd yn arbennig. Mae nhw'n gwneud gymaint o waith distaw yn y cefn yna. A'i gwir nhw, mae gwir nhw'n ansmwddio ag ati hefyd. Ond oedd y gofal, oedd Ela a'r tîm wedi paratoi masgiau oedd yn gweddu i wisg pawb. Felly oedd yna fasg gwyrdd gan y rei oedd yn gwisgo gwn, werdd ag ati. Felly, oedd yna ofal mawr wedi mynd i hynny. Erbyn hyn, wrth gwrs, da ni'n gyfarwydd yn dydan ers 15 mis a defnyddio masg. Felly, unwaith oedd y sioc gyntaf na, o'na fo, pawb yn dderbyn o wedyn, lle. Dipyn bach yn trafferthu, so ni'n gorfod tynnu a rhoi, ac ati, o'na fo, da ni wedi arfer efo hynny. Ymlaen ar sioe, de. Ac yn byddwn ni, mae'r Steddfod wrth gwrs, mae yna gymaint o gerrig filltir yn dos wedi bod o ran hanes yr Eisteddfod, a bydd hwn yn un yn sicr bydd yn mynd yn y llyfrau hanes. Ond gadewch i ni sôn falle am y goron i hunan Myrddin, o'n i'n gwybod bod hwn, pam nathon ni cyn sgwrsio dros baned, yn grwbeth wedi ti eisiau tynnu sylw. Gai rannu fy sgrin falle i ddangos y goron i rheini sydd ddim wedi gweld a gei di sôn amdano fe, felly aroswch gyda fi te. Dyma hi. Wel, rwan ta, mae hon eto yn goron hanesyddol. Dyma'r goron bren gyntaf hyd y gwyddo ni, gyntaf erioed yn Steddfod Genedlaethol. Mae'n hanesyddol hefyd,
gan mai yr un person, sef Tony Thomas o Lanabydder, sydd wedi cynllunio a chreu y goron a'r gadair. A dyna Tony, gyda un arall, mae Tony yn gweithio ar faes yr Eisteddfod, yn gwneud gwaith ar ochr dechnegol yr Eisteddfod, ers pan oedd o'n 15 oed. Mae wedi rhoi oes o wasanaeth i'r Eisteddfod. A mae o'n grefftwr, mae'n gwneud gwaith saer, mae o'n gwneud gwaith metal, a mae o'n dreifio forkless a bob dim hefyd. Felly mae'n gwneud popeth, Da chi'n gwybod yr llythrenu mawr, bras, coch, Eisteddfod sydd ar y maes, ac eleni, maen nhw ar ben adeilad y BBC. Wel, Tony a'i dîm sydd wedi gwneud hynny. Ac mae wedi cael cymorth un arall o'i dîm, Nicholas Williams, ac mae'r cyfan, wrth gwrs, wedi greu a llaw ac yn heb hoelen a sgriw ar ei cyfil nhw. Mae hwnna'n anhygoel, yn diwe? Ond yn fwy na hynny hefyd, gan y crefftwyr yma, da ni wedi cael dychymyg. Mae yna weledigaeth yma. Mae cylch y goron yn atgoffa ni o gylch yr orsedd. Ac wedyn ar y gadair, da ni'n gweld 12 astell yn fatha asena yn fanna. Mae yna 12 ohonyn nhw, ac mae'r heini yn cyfateb i 12 maen cylch yr orsedd. A mae'n edrych fel llaw. A dyna ddychymyg o'n i'n meddwl gan y crefftwyr yma. Llaw, da ni'n gwybod yn dydan dros y 19 mis dwytha, llaw gofal y tîm allweddol o bobl sydd wedi bod yn edrych ar yn hola ni i gyd. Yr holl weithwyr allweddol, y llaw ofalus yna sy'n edrych ar yn hola ni. A mae'n cynrychioli hynny, ond hefyd wrth gwrs llaw yr orsedd a'r Eisteddfod, y llaw sy'n gwarchod y Gymraeg a'i diwylliant, a'r llaw sy'n hybu y Gymraeg a'r diwylliant. Wel, rwan ta, fydda i fel archdderwydd sydd yn lliwio'r seremonia yn trio cael hyd i ryw stori neu ryw agwedd gadarnhaol, ryw stori sydd yn rhoi ryw wefr i'r gynulleidfa, ac diolch i'r tîm technegol, y crefftwyr yma, o gan ei stori wych i'w chyflwyno eleni. Dwi eisiau gweld bod rai pobl yn rhoi clap iddyn nhw, oedd hwnna'n anhygoel. Yn diwen hyfryd, mae wirioneddol yn hyfryd. Na i wasgu stop am funud a dechrau annog pobl wrth gwrs i holi unrhyw gwestiynau. Felly, dwi yn cadw golwg ar y sgrin. Falle os fyddwch chi eisiau gofyn rhyw gwestiwn fach, mi allwch chi roi eich llaw lan. Dwi'n gwybod bod e'n gallu bod yn brofiad rhyfedd yn enwedig dros y sgrin, ond mae'r cwestiynau i ni wedi bod yn ei cael, wrth gwrs, wedi bod yn gwbl arbennig. A dyma un o'r prif bethau, tra bod chi'n cael amser i feddwl, yw hyder, yn dyfe, pan mynd ni'n siarad am ddechrau dysgu iaith. Mae hyder yn beth mor anodd i gael gafel arno weithiau, a just mentro a mynd amdani. Dwi'n siŵr bod unrhyw un ohono ni sydd wedi bod yn ceisio mynd ati i ddysgu ieithoedd yn gallu uniaethu a hynny. Oes na rhywun fyse yn hoffi, mae yna bobl fan hyn sydd wedi gofyn o'r blaen, fel Claudia, mi wyt ti wedi gofyn cwestiwn o'r blaen? Dwi'n sblin dy fi. Eirian wrth gwrs yn gofyn cwestiynau pan mi ni angen rhywun i holi cwestiwn. Pwy fyse yn hoffi mynd am yr un cyntaf fan hyn heddi? Oes na rhywun o gwbl? Norman, gwych, diolch. Diolch yn fawr. Da iawn. Cwestiwn, pam mae coron mor fawr ar y ben dylanaethiau, mae'n edrych yn enfawr? Wel, mae hwnna gwestiwn da, oherwydd dyna un o broblemau crefftwr y goron bob blwyddyn. Be ydy siap pen yr enillydd? Ac wrth gwrs, does ddim ateb. Oherwydd mae'r goron yn cael ei chynllunio a'i chreu cyn bod na wybodaeth bod na enillydd. Felly, fel arfer, beth sy'n digwydd ydy bod na glip bach ar gefn y goron. Ac wedyn, cyn y seremoni, y pnawn hwnnw, mi fydd swyddogion yr Eisteddfod, a dyma gyfrinacha yr Eisteddfod i chi rwan, mi fydd
mi fydd swyddogion y Steddfod yn cyfarfod ar enillydd yn gyfrinachol mewn swyddfa yng nghefn y pafiliwn ac yn ffitio'r goron. Ac fel arfer yn symud y clip bach yma fel fod o'n ffitio. Felly dyna'r drefn fel arfer. Ond wrth gwrs coron bren ydi hon. A dim sgriw, dim hoelen, dim clip. Felly doedd hi'n posib, oedd rhaid i'r crefftwyr greu coron ac oedd hi'n gorfod bod yn gron. Fel oedd Tony yn esbonio wrthai, unwaith ti'n medru torri pren, unwaith ti'n medru plygu pren. Felly dyna'r grefft oedden nhw'n ddefnyddio. Ac oedden nhw eisiau cael y crwn yna. Wel, mi nath swyddogion y Steddfod gyfarfod dyfan yn gyfrinachol, a mwy o gyfrinachau i chi rwan, a cheisio roed yr goron ar ei beno. Mi fethwyd. Doedd y twll ddim digon mawr. Felly, ar frys, ath y goron yn ôl i lan y bydder i naddu chydig bach o gefn ac o flaen y goron. Naddu efo cyn, i siapio i ffitio pen dyfan. Gorau posib. Felly, doedd y fitting, mae'n anodd, dos gen neb ben fatha bowlen. Ond roedd rhaid cael ei ffitio fel bod hi'n gyfforddus ac yn ddiogel ac mi wnaed hynny. Wrth gwrs, fydd dyfan ddim yn cerdded lawr stryd yn gwisgo y goron, bydd eto. Felly mae yno fel darn o gelf. Ond diolch am y cwestiwn. Cwestiwn mynd â ni i faes diddorol iawn. Diolch yn fawr iawn, ac wrth gwrs cwestiwn sy'n hybu, mae'r un cyntaf wastod yw'r un anoddau wneud, felly cwestiwn wrth gwrs bydd yn hybu bobl eraill. Oes na rhyw rai arall? Dwi'n edrych, os na ydych fideo chi ymlaen, dwi'n gwybod bod na fwy hyd yn oed yn y cefndir, a byddai ddim yn gallu gweld os chi'n rhoi llaw lan wrth gwrs, felly tynnwch fy sylw i fel arall yn y chat os ydych rhywun arall eisiau holi. Os na rhywun fan hyn sydd rai... David. Gwed to, mae David a mae Catrin hefyd, felly David gynta te. Ga i jyst ofyn sut ydych chi'n gweld y Steddfod Cenedlaethol yn datblygu yn y dyfodol ar ôl 4 mlynedd heb, wel, yng Nghaerdydd y Steddfod heb maes ac wedyn y Steddfod Trydyddol yn Llanrwst a rwy'n wedyn dwy Steddfod yn rhithiol. Beth sydd wedi cael ei ddysgu dros y 4 mlynedd diwetha, a sut ti'n gweld y dyfodol? Cwestiwn da, David. Sgynnoch chi digon amser i aros am wythnos ar y sgrin wan, achos mae yna gymaint o bethau wedi cael ei ddysgu. Dwi'n meddwl y peth pwysica sydd wedi cael ei ddysgu rhwng Steddfod heb faes yng Nghaerdydd, Steddfod hefo maes traddodiadol, a mwd traddodiadol yn Llanrwst ar ddiwedd yr wythnos, ac wedyn Steddfod ddigidol. Y peth pwysica sydd wedi cael ei ddysgu ydy mae wastad posib addasu yr Eisteddfod a'r orsedd. Dim ots be di'r cyfrwng, dim ots lle mae hi. Mae yna ddigon o ddychymyg, digon o egni i ni addasu mwyn symud ymlaen, oherwydd y pethau pwysig sydd dal yn bwysig. Sef cael enillwyr, dathlu yn diwylliant ni, dathlu bod yna dalenta ifanc yn cael ei canfod ac yn cael ei defnyddio. Felly, jyst i fod yn gryno, David, ydy mae popeth yn bosib ac da ni'n symud ymlaen felly gyda'r wybodaeth hapus yna bod bosib addasu drwy'r amser. Cwestiwn arbennig. Diolch, David. Fi'n siŵr oedd nifer o bobl eisiau glywed yr ateb i hynny. Mi roedd na rhywun arall lle o'n i, mae wedi neidio o gwmpas ar fy sgrin i. Catrin, dwi'n meddwl, ife? Ydw i'n gywir? Ydy hi dal o gwmpas? Gwych. Helo eto, Catrin. Helo. Catrin yn Iwerddon, Myrddin. Rhaid i mi ddweud, Catrin, sori ar dy draws di fel hyn, ond dyna un o'r pethau gwych da ni wedi llwyddo i wneud yn yr Eisteddfod ynddo. Mae bobl o bob cwr o'r byd, nid yn unig pob cwr o Gymru, yn medru bod yn rhan o'r maes. A dyna un peth hoffwn i weld
cael ei gadw yn y Steddfod. Y bod y cysylltiad yna. Do'n i rioed i defnyddio Zoom cyn y cyfnod Covid yma. Felly mae yna bethau gobeithio fedrwn ni cynnwys yn ddigidol hefyd yn y dyfodol. Ond Catrin, dy gwestiwn. Gwelais i yr Eisteddfod ar S4C y bore yma. Recordio. No, last night. I've forgotten the word. Neithiwr, ie. Neithiwr, ie. Beth yw uchafbwynt eich gyrfa amrywiol? O! Diolch, Catrin. Un da arall. Ydy. Wel, mae hwn yn... Rhaid i mi gyfadda. Mae darganfod gwahanol elfennau o fewn Eisteddfod. Dwi'n eisteddfodwr, fel maen nhw'n dweud, ers pan o'n i'n 6-7 oed. Ond bob blwyddyn fyddai'n canfod rhywbeth newydd yn yr Eisteddfod. Ac mae cael Zoom papell y dysgwyr yn rhywbeth newydd ac yn rhywbeth dwi'n drysori y funud yma. Ond dwi wedi bod lwcus. Dwi wedi cynnal 4 defod seremoni wobrwyo a mae yna 4 enillydd. A dwi wedi mwynhau pob un. Ngwaith i ydy rhoi cyfle i'r genedl ddathlu oherwydd yr enillydd yna sy'n bwysig. A mae'r 4 hyd yma wedi bod yn wych, yn wirioneddol wych. Felly fanna gobeithio bydd hynny'n parhau. Ie. O, diolch Catrin, arbennig. Diolch yn fawr iawn. Gael eich llongyfarchu gyd ar eich Cymraeg. Mae'n arbennig a mor hyfryd i glywed. Pwy fyse yn hoffi mentro nesaf? Mae yna ddigon o amser ar ôl. Oes yna rhywun arall? O, Carol. Diolch. Bore da o Siegaint. Bore da. Fydd dawns y blodau yn dychwelyd flwyddyn nesaf? O, diolch. Dyna gwestiwn da. Wel, mae yna hiraeth, mae gennym ni hiraeth yn does. Da chi gyd yn gwybod, dwi'n siŵr be di hiraeth. Un o'r geiriau Cymraeg yma sydd mor ddwfn yn hennaid ni. Mae yna hiraeth am lawer o bethau ynglyn â'r Eisteddfod, a'r maes, a'r pethau traddodiadol ydyn ni yn ei golli. Ac yn anffodus, da ni wedi gorfod colli y ddawns floda eleni. Wel, rwan ta, mae yna gryn drafodaeth ar y ddawns floda wedi bod dros y blynyddoedd dwytha, a dwi'n croesawu hynny. Mae gwahanol elfennau wedi cael ei diwygio. Mae'r tîm y gwisgoedd wedi gwneud, y gwisgoedd yn llysach wedi rhoi rhyw fath o esgyd am eu traed nhw ag ati. A dwi'n teimlo bod yna elfennau o ddiweddaru wedi digwydd. Ond rhaid mi ddweud, mae yna boblogrwydd mawr. Mae y dawnswyr ifanc yma yn ennill calon y gynulleidfa a'r enillydd hefyd. Dwi'n meddwl bod y ffordd mae'r dawnswyr yn gwenu ac yn cyflwyno ag ati. Mae o'n rhan o'r seremoni. Mi fydd trafodaeth. Eisoes mae posib cynnwys bechgyn yn rhan o'r dawns floda. Does ar un bachgen wedi cael ei ddewis hyd yn hyn. Mae yna broses o ddewis ar sail gallu stepio a dawnsio ag ati. Felly, does ar un bachgen wedi ymddangos eto, ond mater o amser di hynny. Ond yn sicr, dwi'n meddwl, Carol, bod na ddyhead mawr am weld rhyw ffurf ar y ddawns floda yn parhau. O, hyfryd. Diolch, Carol. Diolch yn fawr iawn. Mae yna chydig o funudau ar ôl, felly mae yna gyfle i ryw rai eraill i fynd ati i holi cwestiwn i'r archdderwydd. Oes na law arall yn codi fan hyn i fentro, fel y pobl sydd yn codi fel arfer yn y pafiliwn, tro hyn i'n gofyn i'r llaw fynd lan. Pwy sydd gyda ni fan hyn ar yr sgrin? Wel, falle tra bod pobl yn meddwl, yn cael chydig bach o amser i feddwl, newn ni jyst ofyn am rôl yr archdderwydd. Yn amlwg fel arfer, mae'n 2 blynedd yn diwe Myrddin. Beth yw'r drefn erbyn hyn o ystyried beth sydd wedi digwydd? Wel, bod yn onest, mae hwnna gwestiwn anodd i ateb. Oherwydd mi basiwyd llynydd, mae
bod nhw'n newid tair blynedd i olygu tair eisteddfod. Ac felly, meddwl nhw'r llynedd, felly mi fydd yr archferwyr presennol, sef fi, wrthi eisoes wedi bod yn Llanrwst, ac felly 2 eisteddfod ar ôl hynny, wel, mae'r 2 wedi cael ei henwi, sef Tregaron, pryd bynnag fydd honno, da ni'n gobeithio flwyddyn nesaf, ac wedyn Llyn ac Eifionydd y flwyddyn ganlynol, pryd bynnag fydd hynny. Felly, ymestyn y tymor i gynnwys tair eisteddfod. Ond wrth gwrs, beth sydd wedi digwydd ni ydy bod yna steddfod arall wedi dod i fewn, sef steddfod Amgen, ac mae statws hon yr un fath ag eisteddfod genedlaethol. Mae'r enillwyr yn cael ei galw yn brifardd a prif lenor. Felly mae'n safon cenedlaethol, yr un fath a tasa hi ar faes traddodiadol neu yn steddfod agored. Felly, mewn ffordd, mae'n edrych yn debyg bod tair eisteddfod wedi ymestyn yn bedair wrth gynnwys hon. Ac wrth reswm, mae rhaid cynnwys hon bellach. Mae'n steddfod mor dda. Heb os. Cyn i'r cloc na fwrw 11, oes na rhywun arall eisiau mentro arni? Oes na ddwylaw yn mynd... O, oedd na? Sue? Na, neu fe jyst gwasgu rhywbeth oeddech chi? Na, fi'n credu jyst falle symud. Ddim eisiau. Na, mae'n iawn, dim problem. Fi'n sganio nawr, mae rai fi fynd, mae gymaint ohonoch chi, mae rai di fi fynd drwy'r tudalennau sydd yn beth braf wrth gwrs. Oes na rhywun arall? Falle ddim am y tro. Felly, Myrddin fel arfer i chi lan yn Llanrwst yn byw fyna, wedi dod i Gaerdydd am yr wythnos, am yr amgen i gyd? O'n i'n cyrraedd bore ddoe, ac wedyn mae gennau tair noson o ddefoda, o seremonia, ac wedyn fyddai'n dychwelyd adra nos Wener, nos fory ar ôl y seremoni olaf. Ac mi fyddai yn dychwelyd at griw o ffrindiau sydd yn carafanio yn Nefyn, ac mi fyddwn ni'n gwylio gweddill yr eisteddfod amgen hefo'n gilydd ar y maes carafana yn fanna. Felly, dwi'n siŵr bod hynny'n wir, bod yna ynysoedd bach, cylchoedd bach drwy Gymru, a Iwerddon a gweddill y byd yn cynnal chydig o ysbryd yr eisteddfod mewn criwiau fel yna. Gwych. Wel, os nad gwestiwn arall yn dod, na i gadw llygad rhag ofn bod na un bach arall eisiau dod mewn, ond dwi yn cyflwyno raglen fel dwi wedi sôn ar BBC Radio Cymru bob nos Fawrth fel arfer am 6, ac enw y raglen ydy Gwneud Bywyd yn Haws, ac i ni'n dysgu am beth sydd yn gwneud bywyd yn haws i amryw o bobl. Felly o'n i'n meddwl bysa fe'n gwestiwn da, mae pawb yn cael y cwestiwn hwn ar ddiwedd y raglen i holi Myrddin. Fel archferwydd mewn eisteddfod arferol, dwedwn ni, beth yw'r un peth sy'n gwneud bywyd yn haws i archferwydd? Gwraig dda. Heb os. Oherwydd mae yna gymaint o ryw fan bethau o'n nghwmpas i sgriptia, darna o wisgoedd, amserlen i'w gadw ato fo, ac mae pethau'n cael eu colli, mae pethau'n anrhefnus, a wir mae llio yn gefn i mi drwy'r cwbl, felly mae hwnna'n hanfodol. Mae cael partner yn y gwaith yn hanfodol. Ateb gwych. Wel, diolch yn fawr iawn am roi amser i ni bore yma yn y maes di. Diolch i chi wrth gwrs bawb am ddod unwaith eto bore yma. Dwi wedi gwerthfawrogi cael eich cwmni a'ch cwestiynau chi. Chi wedi gwneud bywyd yn haws i fi yn sicr, yn helpu i ofyn cwestiynau. A gobeithio gael eich cwmni chi bore fory, 10:10 i ni siarad allan gyfarch enillydd dysgwr y flwyddyn. Felly gobeithio gael eich cwmni chi bryd hynny. Ac am y tro felly, newn ni weid ffarwel a diolch eto i Myrddin. Diolch bawb. Diolch o galon. Ta-ra!